Malawi Today. Tamanga dziko lino lonse la Malawi ngati wachiwiri kwa President Professor David Mutharika ndeka single handed kupezeka Mutharika sama tamanga na iwo sama tamanga sama Mutharika anandisira ine okay nchito you want to tell us on the national television kuti Mutharika sana ite campaign 2020 yeah. Anatuluka kangapo okay. But the majority of the campaign ni mazungulira dziko la Malawi mpaka anapezeka kuti apeza 1.7 million votes chisankho chimene koma tikuziwa kuti chisankho cha 2019 ali chisankho chosopera therefore I can so my question is, do you still believe you're politically strong? Absolutely. Politics, Brian, life is exactly about when you're down, you can rise up and fight. Ndizoteka kuluza chisankho kubwerera kuzapambana chisankho zimachitika, and process imene is what makes greatness. Chifukwa ine sindikhulupirira, I don't believe in faith. Ine ndikukhulupirira kuti mwina ena samamvesesa kuti atupere amayimirira chani, atupere akuti chani. Ine ndikukhulupirira kuti panopa ndi pamene Amalawi akuyamba kumvetsetsa kuti pakufunika kachitidwe katsopano kayimisidwa chuma cha dziko lino. You have been saying that for all these elections. Yes. What's so special about this election? This election is a very special election. Pano mene ndikulankhula pano, the world has changed. Donor funding aidulani 50%. Withdrawal of USAID, withdrawal of support to the Malawi economy. Pano lukamba za investments and trade. Ntao yodalira ndwama yagonja, it is having a huge impact on Malawians and the future of Malawians. Now is about business. It's about investments. It's about trade. Kuti tipanga bwanji pamene kuti economy yathu, economics ikusinta. Tipanga bwanji kuti tichoke mavuto amene tili nawo. Kwasindukhulupirira kuti alipo Malawi amene akufuna kuti izi zipitire. Nde mwaona noka mene zikuendera mdziko kukhala number 4 pama ikosaukitsisa mudziko lonse lapansi. Ine ndabwera ndi plan poyera ndikukhulupirira Brian kuti ndi atsogoleri ochepa amene abweretsa plan yawo poyera. Ndabwera ndi business first imene ndikulankhula poyera, imene tithetse mavuto achuma, imene tikhoza kubweretsa chitukuko kuti dziko la Malawi ikhoza khala dziko lolemera. Chifukwa this is also a very critical moment pamene tikudziwa kuti ndi miyala imene pa dziko lapansi ikufunika kwambiri ine mdziko. Miyala imene ikhoza kuthandiza kusintha direction kapena tsogolo la Malawi. Chifukwa miyala imene ili ngati mafuta amene anapezedwa mbuyo mucha, is a new oil. Awa miyala imene ikhoza kubweretsa ulemerero kwa Malawi, koma kuti tipezepo mwayi umene to take advantage of this opportunity pakufunika utsogoleri umene udziwe kachitidwe kache kuti izi ziteke, kuti economy yathu ipite patsogolo, kubweretsa confidence, chikhulupiriro chibwerere, kuthetsa katangale, alibe mbiri ya katangale, mbiri yosolola. Izi zimene zabweretsa kapena chibweretsa chikayi kapena zabweretsa chikayi kwambiri kuma investors. So we need to change the direction of this kuti inoyo mwima masango ndikuima pasisango makabereka nomination papers. You have been confirmed kuti maalandira. Yes. Okay. Ena amanena kuti mumatulukira nthawi ya masango yoka 2020 mpaka pano kunali
nazangu kuona ni ku convention. You only appear how you are I wanted you to, because this statement has been coming again and again on social media. Brian. Atupere amangu rukira how you are Brian, this is Zabota. Period imene tachokwa 2020. Ukuziwa kuti isinali ku parliament. Isinali ku parliament, nali outside of parliament, outside of government. Koma ndi matuluka ndithu, you can go muona ni mapanga ma activities ndakali kulankhula, even ndisanafika ku convention ndakali kulankhula kwa Malawi. Koma pamene muyenera kudziwa ineso ndineso munthu. Chitangomaliza chisankho cha 2020 mai wanga anadwala cancer. Ndinakhala 2 years zaka ziwiri tikuyendera chipatala ku Kenya. Now akazanga so mai also kudwala cancer yomwe anali ku India. Nde ichi chinali chipinjo chimene chinachibwera banja langa. Nde zinakhala ngati zovuta kwambiri kuti kusamala makolo zikhala ndikupanga so ntchito ya ndala. Atatisiya amayi anga zinandikudza kwambiri. I was very close to my mother, and ndinapempha nthawi kuti ite walira bwino, grieve her, to build my family, because also akazanga so my also after that period so it was a time when as a human being I had to bring my family back together. So mundipepese ndina muntu. And ndikuziwa kuti one, sinalu parliament, two, ndimayeneraso kuonesesa kuti ndikonze zina zibiri zitatu. Koma focus yanga inali pa dziko la Malawi. Faka mnaona even tai ya ngozi ya cyclone, mazungulira ni magawa Katundu, Atlanta ya Mulu, kupita ku Eastern Region, Machinga, ni magawa Katundu. The records are there because so I was around. I've not kutisi nali mutiko mungu tandiza. Are you warming up to Malawi Congress Party? I would not say I am. You're not? How? Kuyambira ku convention. Chipani chanu chitafuna kuita na chipani cha Malawi Congress Party ma supporters yanu ndaminada kuleta kudai IMCP ya Samuele. Kulankhula kwanu iyo usibone ngati kuti there is something that is going on. But I wanted to take this opportunity to ask you, do you have any association with Malawi Congress Party? Listen, Anke, nuko yaka kunena kuti ma convention onse kuyambira 1994 chipani cha UDF chimaitana as Banizos. Okay. It's on record. Every convention chimaitana as Banizos. Cholamula, Chotsutsa, ine sinali president wa chipani cha UDF, si mind saso convention. Okay. Amapanga, I think, many chipani chimapangi na huyo chimaitana as Banizos. Komanso ine ndime ndani mundani. Ndi anthu amadabo kuti fuka chani sindi pangandala izo mangozungulira matukwana kudana sindi kugandala zimenezi. I believe in statesmanship. Fake mukuona kuti atakhala President Joyce Banda 2012 President Joyce Banda anandipempha kuti ndithandizire nawo as part of the economic management team ya Malawi as Minister of Economic Planning and Development. Kuti ndithandizobweseresa chuma nthawi imene tinali mafuno kalimenti kuona the Nasbet because mafumbira kuti ndi kutumikira dziko la Malawi. 2014 President Abdul Mutharika anandipempha kuti ndipite nawo ntchito mvumo. Koma is it the history yonena kuti ndagwira ntchito ndatsokolosera chisankho chimene chibweracho kuyima ngati president ndi presidential candidate tikufika kuti sankho ndipo kapeseka mapalingana ndi analyze. Well, because nena kuti amina kufuna kuzatithandiza banga alliance ndife novomerezeka kubwera Because that is very important. Yes. And that's why we are here. Yes. In this election, Yes.
kuima as candidate in this election. Ndikupita wakabereka mapepala okay ngati presidential candidate okay kuti ndiyime ngati president okay of the Republic of Malawi pachisankho cho chifukwa kumamveka kuti mukambirana ndi chipani cha Malawi Congress. Vuto imene iwiri ndikuona ngati kuti labwera chifukwa mwina ndikumasukera. Yes please. Masukani. Masukani. Yeah. Nkhani imene yavuta kwambiri ni nkhani yokhudza makamaka ku opposition otsutsa nkhani ya succession imene yavuta kwambiri. Succession kuti muzipani. Okay. Ndingofotokoza. Okay. Ku DPP? Kuti izipani zero. Yes. Are you talking about DPP? Yes, I'm talking. Yes. So said DPP. Yes. Okay. So when you vote kwambiri ku DPP? Yes. DPP opposition. Kuti bwere opposition. Yeah. Buyo musemu takatu kuyangana kuti DPP the largest party opposition. Okay. Pakhala ndithu kuyambira 2019. Yeah. Nkhani yakhale yovuta imeneyo kuti kodi zikachitika china chache zichitikaso zimene zinachitika mbuyo nthawi ya president Bingu. Okay. The president atafa pampando. Is that what you're saying? That is the issue. Okay. Inabwera nkhani imene 2019. Yeah. 2020 anyamata mu DPP momwemo amene amapanga fund tonse. Campaign yonse munaona 2020. Yeah. I did not even get one tambala. Not even one tambala for the campaign. Okay. Ndiyamba zimachokera Ntokomanga anzanga amene amatithandiza. I did not even get any support. DPP sina kuthandiza. Not even one tambala. Not even a t-shirt. Okay. What we know is kuti anapita kukapereka support kwina. Depano nkhani imene support kuti tonse. At DPP. Yes. You want to tell us in this program? Absolutely. In 2020. Absolutely. DPP supported tonse. No, not the party. Okay. The people that are within the DPP. Okay. Supported tonse. Okay. And zimene zinapangitsa kuti I think DPP joke. Okay. Pano mene zinthu zikuyendera mdziko muno tili ku opposition. Yeah. Timayembekezera kuti opposition ipanga unite. Makamaka tikuona kuti pali achinyamata ambiri. Tikayang'ana kumadera kumene opposition is strong. Ndipo macandidates ambiri. We have failed to unite. Nkhani yache succession. Okay. Nkhani yake imene ikulepheretsa kuti pakhale mgwirizano. Okay. Nkhani ya succession. Now, kusolanga lakuti muna akumana ndi apita Mutharika. Yes. Muna akumana, you can confirm. Well, as we are going towards 2020 this election, 2020 several times. Makumana? Several times. And what was Vakana zipani kukomana. Okay. To agree on an alliance. Yeah. Nkhani imene kuvuta aunena kuti running mate sangachokere chipani chino. Ainena kuchokera mu DPP momwemo chifukwa akuopa succession. Nkhani yake ndi imene. Nkhani yavuta ndi imene. Nkhani yavuta ndi imene. So ndiye mwanyanyala. Sikunyanyala. Okay. Taona kuti so you want to tell us that you have been in talks ndi apita Mutharika. Yes. Zoti mupange mgwirizano. Yes. And you wanted to be the running mate. No, it is not about me wanting to be the running mate. Yeah. APM, DPP, Hispanics also UDF. Yeah. Tili kunja kwa bomu. Tupakatakala tukambirana kuti tienda bwanji ulendo opita kuchisana. Now UDF chipani pachoka. Tete maganiza kuti kodi tipanga bwanji ngati you only going to an alliance. Mmagulizana how you going to fight that election. Yeah. So, mugulizana amena imile presidential candidate komaso mena imile running mate. Zinachitikira 2020. Okay. Pana mugulizana. Yeah. De ngati simugulizana pamene ndizotheka kuti mugulizana neneso. Ndiye mutakha kuti mwalepherana ndi pamene mulowera ku MCP. No, ndikuyima. MCP mabwera. Iwe kubwera chifukwa anyamata momo akudziwa kuti UDF ime payokha.
mavoti amene iwo akudalira Yeah. the mavoti so amene ndi UDF because we'll cancel each other out. We are not going to eat in the other Magamaka, the central region. Okay. Dilimbana mavoti omwewo. Have you? So we are the problem now because we are not coming together. Yeah. That's why you can divide votes in the opposition camp, and we're going to fight an election, and we're going to fight an election to win. So the issue here, even yavuta kwambiri, inkani ya mavoti. Kuti zitifuta so tibweretse mpekesera isinambiriro zinamba mbuyo musemu and alliance the Brian sumubisa alliance to imabwera boyera because mumauza Malawi tupanga alliance kuti mukalivote si za mabodza imene zachuluka papa ndi mabodza kukawa ine mwaona ndapeleka mapepa as presidential candidate ndikuima the presidential candidate panopo ndikusaka running. So now akumanena kuti you have been meeting President Chakwera in Chipani cha Malawi Congress Party. Can you confirm? No, I've not. You have not? No. So you can come. But of course I've met President Chakwera, but I've not been meeting to discuss Ghani alliance. Because then also they have even gone further to say the MCP yakupatani ndalama $500 No, akuchula $5 billion. Oh, $5 billion. Yeah. You know, 2020. When I went so what's on the DPP and it was $2 billion. Okay. Panopa zakalizuku mveka oyai MCP yatibasa $5 billion. Kudini vangena zuja ndikuima pa chisango kuti musokoneze mavoti. So now all of a sudden the same ena akutia imanga running panopa ndomunena kuti kasokoneza mavoti. How? So pamene tikumaliza sinamalize, but we have to take a break. In this election, yes, yapa 16 September, yes, muima and simukupatikizana in any way with Malawi Congress Party. No, I'm standing as president and presidential candidate. We'll take a short break. Thank you. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive. Ndine Brian Banda ndi Honorable Atupele Muluzi amene ndi president wa chipani cha UDF. Akutipatsira program ya madzulo ano ndi Aaron Popens. We'll continue my conversation tonight with Honorable Muluzi momentarily. Program ya Times Exclusive ndi Honorable Atupele Muluzi, president wa chipani cha UDF. So mukanakhala kuti DPP mukumvana, you are ready to form an alliance. Nkani meneli pano ndiyokudza Amalawi pano akuvutika kwambiri makamaka achinyamata amene akudandaula amene chuma chikuendera dziko azimayi akudandaula azibambo palibe Malawi amene akuvutika pano katundu kulephera kugula sugar amene akulephera kugula sopo new fresh timakula 100 kwacha 5 years ayapita lero over 1000 kwacha new fresh mavuto ndambiri akanika kukwanisa kugula chakudya kukwanisa rent awe ni mavuto okutsa Malawi. Ife tikamakhala pansi a UDF tikuyang'ana kuti tathandiza bwanja Malawi. Focus yathu si kungopeza mipando kodi tipanga bwanji kuti mavuto amene mbati fake takhala tukambirana zipande zosiyana-siyana kodi tipange bwanji kuti tithetse mavuto amene kodi tipange bwanji kuti tatumikire mtundu wanu ndizotheka kuti kuchoka pano kufika nthawi tikupita kuchisamba tikoza kuona ndithu kukhala mwina alliances osiyana-siyana amene akhale kuchitika. Of course ine ndikuyima ndikupereka mapepa koma
mazipani zina ena tikhalulankhulana nawo kuti tione tipange bwanji nde ife focus yathu kwambiri inaliyo kuti kodi tathandiza bwanji Malawi nde poyang'ana zipani ngati for example DPP tinamba kalekale zokambira you can confirm kuti mwalepherana mmene zafika pano zikuvuta nkhani yache nkhani ya succession imene yavuta kuti say that again pa succession chikuvuta ndiya nkhani imene ikuvuta anu achewo ADPP akuti china chake kuti chichitike kwa president ndio kuti zitanthauza kuti chipani cha UDF chikoza kulamula omuleka kuti mayenda nawo limodzi ndekha kuti tayenda nawo sindakuopera pamene pamene pakuvuta kwambiri ndi chifukwa chake kuyamba kunena kuti apita Mutharika akula mwayambana basi ineyo singanyoze chifukwa munayankhula chimene chisanatayake yo kulankhula mawu amene ndimayankhula pacho choyambirira ndimalemekeza kwambiri Professor Peter Mutharika singanyoze and ndava ena kulankhula kuti mwanyoza mndu wankhulo ine singanyoze President Mutharika ali ngati bambo anga ine ndimalemekeza kwambiri iwo so amatenga ngati munthu amene amamukhulupirira kwambiri fake ndinayima nawo chisankho cha 2020 ngati wachiwiri wawo ngati running mate koma mawu amene ndimakamba mawu amene ali mkamwa makamaka kudera amene ndimalankhula ku Eastern Region panali chiyembekezo kuti tiyenda limodzi chisankho chimenechi Amalawi ambiriso akhala kukamba kuti panali chiyembekezo o atupere o APM ndatupere ayendera limodzi panali chiyembekezo chimenechi inonso mmafuna munaendera limodzi panali chiyembekezo chimenechi kuti tatumikira Malawi ndeno komanso tikuonanso kuti pali achinyamata so ambiri ku DPP mu chipani cha DPP amenenso ali ndikuthekera palinso achinyamata ambiri amene amulizipani zina autsogoleri zipani zina amenenso tikudziwa kuti ife timayembekezera chifukwa timauzidwa kuti achinyamata ndi atsogoleri amawa koma mawa ndendiliti ife timayembekezera kuti nthawi yoti tisogole ndiyo chifukwa chisankho chimene chikubwerachi chifunika chikhala chisankho chovuta kwambiri pafunika ndithu kuthamanga pa ground tikatenga boma pafunikanso kuonetsetsa kuti tikukhazikitsa ndondomeko zokhwima kuti tathandize Amalawi mawu anga amene malankhula chifukwa mmene zinthu zili anali mawu olankhula kwa bambo chifukwa mmene tikuziwa pali achinyamata timayembekezera kuti atiyanjanitsa limodzi chifukwa ifeyo tikuyang'ana tsogolo la Malawi achinyamata akuyang'ana kwa ife achinyamata inuyo ona bomolosa mwadziwa liti kuti apita Mutharika akalamba because if you had won in 2020 today where's the vice president? If we had won in 2020 the vice president wezi tukunena kuti akumaliza term yao ya president wa dziko 2020 campaign ya 2020 tuvomereze kawiri sitifuna kuvomereza chimwena nathamanga ndiye kuyambira nsanje mpaka nachiti koma ena akuza kutsutsani kuti ku DPP sukunala anthu amene anathamanga ndi presidential candidate antamavotera DPP amavotera president samavotera wachiwiri wache chisankho cha 2020 samavotera anthu alivere muzi anthu amayang'ana presidential candidate chinali chisankho chovuta kwambiri mbali inayi kunali zipani 9 ine ngati wachiwiri wawo ngamene ndimathamanga dziko lonse la Malawi then ndikunena kuti that is 5 years ago kapita zaka 5 ndikuyankhula kunena kuti nainde chiyembekezo kuti ngati bambo abweretsa pamodzi achinyamata chifukwa lero ndikukamba pano kuzonena kuti opposition
igawana mavoti tachuluka ndithu koma timembekezera kuti bwera pamodzi achinyamata anali ndi chiyembekezo kapena kuti ndi chiyembekezo mwa generation yatsopano fake ndinena kuti timayembekezera kuti akamanena kuti achinyamata ndinatsogolera mawa limenelo lafika mawa limenelo ndile chifukwa pamene ndikulankhula pano pakufunika kachitidwe katsopano maganizo atsopano kuti tisintha Malawi. Are you therefore not surprised kuti mutanena kuti Peter Mutharika akula akambi atsutsana nanu kuti usayekole choncho osana kule zikuoneka kuti ambiri sakugwirizana nanu kuti kaganizidwe kamene looking at the feedback imene tayiona. Okay, so ambiri akunena kuti Peter Mutharika wachinyamata akunena kuti musayankhule zimenezo vuto ndikuti akutumani sitifuna chilungamo chifukwa ena amaganiza kuti chilungamo inonso mukuziwa zikubwera are these things coming out of frustration? Si frustration kuti munena kuti basi kuti pipiko running mende mutenga kumweko ndiye inenso pade yeah is that what because mukanakhala kuti magwirizana today kuti Peter Mutharika atenga inu ngacho running yes mukanapita pa msonkhano nkuonena kuti Peter Mutharika ko musavote fotokoza kuti zimenezo zalephereka kuti tigwirizane chifukwa cha nkhani imweyo because akuopa nkhani ya succession imene abweretsa mukanakhala kuti mwagwirizana yes mukanati na mawu amene omwe wa today muyankhula panowa ndikanakhala kuti tagwirizana ndikanadziwa kuti palibe vuto penapa palibe vuto palibe vuto koma the fact kuti pakubwera vuto limene tiyeni tsogolani koma ngati zonse zili bwino